قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Namdjiye ha wendji ba rikandza rimnikeni zadjiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Wakomori, Maislam, mridungao ho pvondze, hule na karibu, tosa na salamu ndo dju mwanyu. O siku wa leo ikao leo funga. Leo fumtsanu iwazao tarehi 28 mwezi wa août, mwaha 2024, ridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Hantsambu, harumwa ye Itsandraya, mahalani ikao ngaridjo rimnikeni ye zadjiri. Ikao ngapvo zadjiri ndziro holiho unu mswiba, bal roho yalawa ye masihu ya djana. Madama omdji mtukufu wa Hantsambu waripara, haswatan ndo wadzadze ikao ndo mrionao yapvo, mana ngapvo wazee walo pareni, ngapvo ikao ngwao mazamoni, ngwatsimbao. Ndo tsomnikani mbapvi, madama yonesa ukana madjanazi udjipvo nazini, hata aridjo kodonika owaripara udja hunu, mana riparwa ni watukufu wadzadze, mdzadze mwinyi uza mwana holiho hauliliwa, ili yadje yaonese masikitifu, yareleze ezadjiri. Madama si watrangazadji, yapvo nge mtrangazadji wambwa yaonese ezadjiri, yadje yadjuwe ezadjiri hindri, baanda raishiya ezadjiri hunu Hantsambu ika wadjibu. Holiho mtrangazadji hama ndasi kasuhandza rihashirishe mwana mkomori ezadjiri. Yapvo nge ika wadjibu ripveze riwaswili harumwa omdji mtukufu wa Hantsambu ili ridje ridjuwe ezadjiri ndazipvi, mana rinikiwa ukana harumwa omdji wa Ntsudjini, Ntsudjini Ngome djana, pvwaka ntsabuho za konseri, eli ranikiwa pvwaka ntsabuho zadjiri harumwa omdji mtukufu wa Hantsambu, ikao zika Ntsudjini, yapvo nge rinika ukana ngapvo shababi, ikao hende na urwaliwa edaraki, hatulwa shononde, yapvo nge si karitsudjuwa za bari, ye ba ezadjiri hindri, karino shinda rimnikeni détail, baanda owenyizo ngwao pvanu, wao ndo wadjo releze zadjiri, ritsidje ramba ndrongoo ikao karitsina ushahidi wazo, ngaridjaka yapvo, sha owenyi omdji, mana ngaridjadjipva hunu, inu hazi ikao si paka riparwa, mana mtrangazadji, weka hadjiri ndrongoo ilo harumwa entsi lazima yadje, yatsahe owenyizo, warinike eza bari. Yapvo nge karino shinda rimwambiyeni ukana, weyi haulwa wa za bari, ye ba inu accident. Sha holiho mkomori haonesa ka madjanazi udjipvo nazini, owenyi omdji ngo pvanu, ra mazababi, ra wababa, ra wadzadze, si riparwa no wadzadze wa Hantsambu, holiho warinike uka ngapvo mwana hawo yarwaliwa ye jukumu, konseri yaka Ntsudjini, ya Chekemsi, ndeli rananikiwa, sha keri ntsi talazuzi hata hale holiho hambwa madjanazi odjipvo nazini. Yapvo ngo waripara tsa wanu, bese ngwadjo rinika maelezo zaidi. Mana si randza ridjuwe ezadjiri za bari, ezadjiri hindri, eza ntsongeza hindri. Inu accident, wanu wapvendze, ye ba omdji wa Hantsambu ikao ndo ulwiliwa heli ranikiwa, ngwadjoko djeleza dje, holiho yomkinishiha pvwadjiri ajali, pvwadjiri accident, yomkinishiha mdru hapvendze, izo piya, yapvo nge, mara, mara, naam, naam. Eleza djiri. Naam. Rike clair, parce que pvanu heni ndrongoo zambishihao, zihana contrôle. Parce que ngasina wandru walo madzimu atsimboni. Après, on est sur kaka, yende hula, il a fait intervention. Unaelewa, wandru wao ni heli ya rongo, parce que wao ni mzadi. Mwanamshe kasana mwanamume. Lazima rantsi, lazima bayo ndo direct. Lazima rantsi, leo, arende hula, arende. Mtsola. Mtsola yo ngendo direct. Apvalu yo ngaridjo baliya leho direct. Ewa, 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 voilà. Nikaza nifanye, voilà, mwana. Nikasumwana na ngaripvo mazamoni direct. Yapvo nge hama marahaba mendji hama ndeheli mwaishiya, madhwamana, ikao Undo mdji wa Hantsambu, lazima riwaishiliye. Holiho, unu mdji ulona wenyi, unu mdji ulona madhwamana, ba ike wadzadze ngwaona jazba ikao wadjwandza waonese, mtsudjuwa za bari hindri, yapvo nge wadzadze kwa wazilwao, wadzadze hama zinu pia. En tout cas, kartsi zima direct, ngarendao Mazamoni, rende radjuwe zadjiri, swafi, ngaridje redjeye wadzadze. Wastahamilifu wandzani na mstahamili randzi, ba kamdjoka zinu ndrongoo za mdji kao, kana tsodjuwa ritsodjivuriza. Angalia, mtsufanya direct mbili, welewa? So bali ya ye direct, utsikupe, kartsikupe. Ngarendao ho Mazamoni. Apvo nge, wastahamilifu na mstahamili, ngaribaliyo ye direct, rendo Mazamoni, holiho Mazamo wanu ngwafanyao zihazi, ngasimbwao, rende raishiye ye zadjiri. Mana nitsi mwambeni kana wadzadze ndo waripara udja hunu, mana Afrika ma wadzadze, wandza waonese zadjiri, sha Afrika ma ngapvo wandru ikao bese kwatsuka waonese zadjiri, kwatsuka ze kweli zidjulwa, sha holiho sisi wandru wa balbala, abadi yapvo, angalia. Mtsou. Bese ngapvo nusu, mama samahani, ngapvo nusu, bese kwatsutsaha ri. Kwatsutsaha ri tepaniki. Voilà. Wastahamilifu na mstahamili ba, woisha babi yarwalwa hitswa usiku wa djana, owenyiye wadzadze hahe, wandza waonese masikitifu, wandza wazidai, sha bese ngapvo wazabali, hau ngapvo wandru walo mdji, watsutsaha waonese eze kweli, sha holiho yanu matangazo, lazima ze kweli zidjulwa, ze kweli zidjulwa usiku wa leo. Inde mana ukana ngaridjadja pvanu hapaniki, sha woyi mwana mkomori yadjuruhilwa, yarwalwa hitswa emasihu ya djana, yapvo nge ridja hunu ridje ridjuwe ze kweli. Inde mana ukana ngaridjo endo Mazamoni, ili rende rasahe owalo ho Mazamoni warinike za. Ambaliyo moto tsozinga. Wastamilifu, ngamdjo stahamili randzi, mana ye ndziya djo kirikaya, ikende mbapvi titi, na mtsirohe, ngarendo ho Mazamoni. Ok. Wariwa wamenye maribi yahatru ne ziwalo zahatru juzi. Balicha balawe. Ni juzo. Inu hazi yahe djuwa, ok, toka mzingarili pashiya randzi. Zingarili randzi sala djomi. Oh, amadeli kawa mrilunga o hansi ya za direct. Ngaridjundra wa mumdji mtukufu Hantsambu, hunu mrawambo kawa pvaha inu. Ndo amba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo waswili rende hata ho Mazamoni. Wakati kao ngasina mwananyasi shababi yakodjulwa ni Raimu Hassan, ya ndo na badingo iduniya harumwa ajali ya accident mortel. Donc, ndayi nyongo hayo. Donc, abo omwe tsuka handza rimdjulize ni mbapvi. Ni makuswala ikao zinu kazidjiri. Apvenge kwezi watukufu ndo mbirila nukaya. Apvasa inu ngarendao Mazamoni. Rendao Mazamoni, ili riwaswili ho Mazamoni. Hahwenda raone watsimbi, nane ze fikira pvanda mwana ikao ngwaonizo, olio ngasi harumwa mdji. Ikao ngandjweleza ndo ukana mwananyasi oyi hahundru ajali ndziro suku ya djana masihu. Ikao haka sécurité, ikao ende hazi yahe. Neno trilwa shono ende wakati ikao haka harumwa hifadhwi. Udjwemisa moto ya, udjwemisa moto yako, udjwemisa moto yako. Haka harumwa hifadhwi ya uhifadhwi binadamu, oliho pvakantsi pvontsu djini. Ikao haheya harumwa sécurité ya Lukman. Donc, wakufanya he hazi yahe ikao ende ya lazimu. Sha ajali ndo mhundra apvo ikao pvaka raiya, ngoni mwe maraiya waka harumwa ze ntsavuho, yapvo mo mdji wa Ntsudjini, ikao ihambwa Elbak. Ngamdjuwa o raiya ihandza ikao iza handza udo sharia. Wakati ika mdru hahimisiwa garde, au garde corps, mdru ufanya hazi ya mlazimu. Waliho wa sécurité, yapvo hafanya hazi ikao ya mlazimu, onu tsina bie kana udjwa ndjiye, idjo fanya hila kasi na dura ndje hunu. Donc, raiya haono kazi lazo tsi ndjema, hamtriya shono ndi. Ye masihu yahe mfumne ushelewa ye mfumtsanu hapva dingo ye dunia. Usiku wa leo unu, ushelewa leo mfumtsanu ushasi. Apvenge ndo tswenda ramwinishiyeni mbapvi, rimbililiyeni woliho ndo wandru ikao ngwao hunu ha Ntsambu. Ili riunishiye mbapvi wandru ikao ngwao harumwa ye matsimbi. Ili riunishiye izo ikao piya piya, ikao haina mndru ikao ngena ze fikira zo wendjeza apvenge ndo siya ho Mazamoni. Ili raunishiye, rauonese uka mazababi ngwao hunu. Sha hwendji hao ngwao hutangani, holiho kana hani, hwekawe maiti ngedjo kulindwa. Holiho nde hafla ndziro ndziro ikao ndo kaidjiri. Apvenge kwezi watukufu ndo henda ramwinishiyeni. Izo ikao hena mndru ngena fikira pvanda mwana ikao udjo kahandza eleze. Apvenge inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Izo piya zilo ha Mwenyezi Mungu, ndi wosontsi piya ridjo uredjei. Wabili. Ewa, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngamdjo riswamihi ba inde hazi ya mtrangazadji hambwa yatsahe yadjuwe zidjiriwo. Riparwa no mdji wa ha Ntsambu, ili ridje rinikiwa ezadjiri, ko rinikiwa ukana we shababi, mengoni ni mazababi wa hunu mdjini, kayo sécurité ufanya hazi ya sécurité. Rinikiwa ukana harwaliwa idaraki usiku wa djana, harumwa omdji wa Ntsudjini, ha ntsabuho za kayiho, pvamwe ika wadjibu, mana ngudjo ka mkomori, windji ni hawo mdru tsodjo piha maele, hapvahuwa madhaba. Pvamwe nge randza ridjuwe ezadjiri, holiho rika riparwa ni wandru wadzadze wa hunu mdjini, sha ze ndrongoo heli zilio mdjini, kasi nyangu ika wadjibu rinikiwa, ridje hunu Mazamoni, bese ridjo shinda riparise maelezo zaidi, mana ngapvo wambao zila, ngapvo walo na attention, ngapvo, yapvo nge zo nde sharibia pvanu. Muhimu nde mba wa matangazo ya Comores Dunia News, nde rawaswili harumwa omdji wa ha Ntsambu, ridjo undro Mazamoni. Yapvo nge ridjo djibu eka riparisa mdzima ndanyi, yashinde yari. Au, sidawe, sidawe. Wastamilifu ngamdjo riswamihi, mana ngamdjo ke mvua ngenya, unu ngamdjo ka zinu mashini kao, zika zandza mvua, kaitsubidi risheleka ze mashini zimenyiha, weyo, wa bese pvanu, mvua ngedjo shinda iri. Namstamili mbapvi bapvo, ngamdjo kaya. Yapvala pvahe mdru inu mkomba itso nyangu, yahe matangazo yahatru inu. Stamili renge zeze mashini ili rikaze ri, samahani, renge zeze habari ndrongoo. Naam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zaidi ya wandru 900, ratsahe shihwi waridungao zinyakati zinu, wotsongo napvo, apvo ulemengu ngo pvanu. Baanda riparwa ha hafla no wadzadze wa Ntsudjini, bali hata mashababi wa ha Ntsambu, afwan, ili ridje waonese masikitifu, haukana wauliliwa mwana hawo, Apvo ngendo tsonese hadisi randzi, udjo wambe ndizo, tsi ndizo, kana heli warinika. Zinu ntsabuho, hari za Chekemsi za Kantsudjini, yapvo nge pvwaka shababi yakandza yafanye ndrongo zo tsi ndizo, yandjeza nvu ndrongo za helilo, idja ndrongo za kishababi, ngapvo shababi Mtsudjini ngome yamtriya shonde. Pvanu rizamba yao hasa fariki dunia, unu ngasoma za moni. Randza ridjuwe hadisi inu, kweli ndrabo zidjiri ha namnadje, kwezi. Renga wakati ula uliye wa Komori randzi. Assalamu alaikum wa Komori, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hama nde namna nyi média mwadja mdjuwe namna ye shababi mwananyasi yafariki dunia. Hama nde namna waruzise handani. Apvo ngamdjo risamihi nyi mndru mngao, haukaya zindrongo zilo nyangu. Haswa ndasi mashababi. Karisi na roho ya ushinda rime pvanu ridjeleze he namna zindrongo za kando zadjiri. Mwananyasi woyi woyi yefanya hazi Golden ya usécurité, pvokao ni sécurité ya Lukman, ndo yapanga ye sécurité yinu, e chef wahawo ye Mtsudjini. Hadja harenge watoto wa hunu ndo wafanyao hazi Golden. Djana moto yikadja kaya hazi. Sha haka repos. Chef wahahe hadja hamuobligé ukaya mndzo ba ngasina ndrongo randzo rizifanye, udjo wende wazifanye. Kadja djodjuwa yambe chef wahahe kaya tsidja. Hambali yo ha Ntsudjini. Wende ngwa gardo ye ze ntsabuho izo. Pvaka sécurité mwananya Mtsudjini, woko pvadzima ho ula Golden, waka pvadzima yapvo. Mwananyasi Mtsudjini, hawe mashababi wa Ntsudjini, wadja wandjiye harumwa e soirée za nvu. Yo hazi. Hawe mana na Lukmani yatowe sécurité yahahe he Ntsudjini yende ya garde, yapvo yo mahadisi. Sha kwadja djodjibe hayi. Pvo hahula ola moto mwa ayi, shababi wa Ntsudjini, hamba ngufanyo za nvu. Yandjiye. Yapvo mimi pvangu, ne haza hangu, kuna tsodjo kiri udjo dje pvanu, udje wambe ngo, ani ngo nsamfu ye haza hangu. Apvo shefu hangu djo nono kaya apvo mi tsi mndru wo garde daho hama nda ilo, Golden, yo kaya mndru adja samfu. Hamziya, sha humziya, ye moto, owakaya apvo, hamba habali ya konondo. E handani hadja. Hadja apvo hwalo. Hende zahe. Eka ndo pvile moto ho hudja, ola moto nge bavuni wahimi, harudi hariajise, amwandzo ndjiye. Ola moto hamba uka kuna udjo ndjiye kakutsina billet. Hatowe puchari. E moto, ani hauke moto, ye shababi, oyi shababi, kadja mdjila ha mihono, amba pvi yo nga mina twamaya, yo kapvo rilo mazababi, eka ridjilana ha mihono, ntsina duti. Ntsina duti ya shababi mwa Ntsambu, eka shababi mwananya mdjila ha mhono, ntsina duti. Haukaya ni mreshiliya uka mdja paro isha nkode ya ayi. Dindi la mndru yaremwa nkode. E moto hotowe shonde, hamheza zo fubani. Nda pvanu ntsingo dju. Hamtriya sho pvanu, hatowa. Ngwendo yatriye tsena, hazingapvo. Hapvulile shonde harambi. Apvo nge iyo nde ndo muhtaswari, yaheze ndrongo nakahandza niwanuzisa zo pvanu, nakahandza nihweleze ho radji. Yo kezo wazishiya, izo tsi ndrabo. Yo ndo kweli wahe hadisi namna yafanyishiha, ne namna yarendeha, hata opvanu riliyo pvanu, yapvo ambise tsi shindisi. Hafasiri kaya hoka wadhwihi intsi accident. Intsi accident, se mndru yadhumaniya, yatowe roho. Kapvadjapvira hata accident. Mimi, ngamwambo tsi accident, hosoni mwe moto yi. Moto yakadjuhu yewe mwananyasi woyi, ntsi accident. Hauka hafanya action ya mwando. Itsandra mdjini. Hata shababi shonde. Iyo, kadjafa, mara ya mwando. Kadjafa, shababi wo kadjafa. Harudi hafanya action ya pvili. Moroni. Moroni, hata mndru shonde iho. Kadjafa. Nde nkado raru. Ani yapvo iyo ndrongo pvokao, izo ndrongo pvokao, e shababi woyi, Mtsudjini woyi, hesa hadjiprogramisha na ndrongo hama ndazi. Apvo nge, bon, ayo, ani mande namna nahwambiye handani ukaya, waka wa ile ma sécurité, mwa Ntsambu, na Mtsudjini. Yewe bo shababi Mtsudjini, wabaliye shonde. E mana watsuti ye Mtsudjini ri. Pvoko unyo wa ili mwaziya. So wa ili pvo rilo sécurité pvanu sha ri mziyani kamna djo ndjiya. E mana yakaya ani Allahu alam wa rasul. Izo djo Mungu kana. Tsina ushinda nindjiye upande wahe ajali ha ukaya, haina mndru handzishiwa ajali yahahe opvanu iliyo. Haina mndru handzishiwe ajali yahahe opvanu iliyo. Yapvo karina ushinda rindjiye upande wa Mungu, ya ukaya eza djiri zinu pia. Allah, sababu ya Mnyezi Mungu, ne ajali yahe mwananyasi woyi, sha wo usikitifu wahatru, nguwo morohoni hatru, baina heze ndrongoo zadjiri zi. E mwananyasi woyi, shababi we Mungu ngudjo mrehemu, yamlaze pvwadjema, eba zinu zodjiri, masiku ya djana, hafariki dunia direct, hau zidja leo, hapvo ho lapitali, mumfanya hadje ho la Ntsudjini hata tsoyi ya saya nakili dunia. Ewa, marahaba mendji, mwananyasi woyi action hodjiri Ntsudjini, pvanu kapvadjaka hata shababi mwa Ntsambu Ntsudjini. E mashababi walawa kabula e soirée hwandisiwa, ha ukaya iho mwandisiwa, wasizao. Wasizao. Pvaka motro mdzima pvoko mbaba hahe mwa hunu, mdzadze hahe yo wa Shipvanambwa. Ndo waka harumwa e soirée. Action hodjiri, si hata mimi ndrongoo wao mi ndjazidjuwa. Sha tsidjuha pvwa asubuhi tsila hazini. Tsila hazini upvwadju. Ukaya hata mazababi, tsipvirana nao, noko yanambiyo ukaya, sha hwenda hula tsiparwa tsambilwa ukaya ndrongoo fulani zidjiri. Ne mndru esa hafu, tsamba hayi. Ye ndrongoo zapvira randzi djana. Hata leo, aya ndo ukaya hepvo yendo lopitali masiku yayo, hende hafumwa, halaziwa, hata mbaba hahe hakaya ho lopitali hadja zahe, haka hunu mdjini Sinai pvo tasi, yapvo karidja djuwa amba ukaya ila ajali pvo kao, ani fanyishiha, isha pvo reshiye commentaire, ani zirisikitisha. Zirisikitisha, omdji watru wa Ntsudjini, he shetrendwa washifanya, ha ukaya randzi djana yo hata na leo, raha karidjaona action. Action ya mndru Mtsudjini, hau mwananyasi Mtsudjini, hau dhwamana Mtsudjini, ya réagisse. Ya réagisse namna pvo kao ajali inu idjiri. Yapvo sisi mashababi, ngasi, ngasina twaramo. Ngasina twaramo, yahe ajali yapvira, ngasina twaramo, yaho mdji wahatru wa yezi wa Ntsudjini, he namna waribaliya. Ha ukaya shababi na shababi wo wana nkode. Apvanu si sontsi piya pvanu ringaenshi Ntsudjini, mwananyasi. Si ha Ntsudjini rende rempira Ntsudjini. Si rema nkode ho terrain ya Shani. Rizibaliya hata pvwa mna malevu. Ridunga na risiza tu pvatsina ukaya mwananyasi hau mndru pvwa hadjusa hindru hareme mndru. Ani, yo nde kishababi. Shi action yadjiri leo inu, karitsi radhi niyo. Haswa ndasi mashababi, karitsi radhi ne action yadjiri inu. Yapvo ngamparo haswatan, e shefu wahe sécurité inu, Lukman, ambe sengo rishiliyo, haswatan nde daula wahatru, ne madhwamana Ntsudjini, warenge ze dhwamana zahao. Warenge ze dhwamana zahao, ani, waritulize ze roho. Waritulize ze roho. Bahwesheleza hadisi ya ukaya ngapvo mdji baada, ani, apvo midji harumwa midji yahatru yahe Komori inu, woliliwa pvapviri maha. Pvapviri maha. Sha uyo, ani, zeno kazilawa morohoni. Zeno, karidjamba zo ndizo ridjofanya, karidjazamba, sha ngarikubaliyanao, si mashababi yokaya, eza rendeha, ne mwananyasi Mtsudjini, ne mwana shababi wahatru, karitsi radhi nizo, karidjazikubali, karidjazikubali, karidjazikubali. Epvo nge ha mwiso, no tsi ha mwiso nasi holiho tsidjagiza vuma, nganyi ha mazamoni ngamtsimbao. Sha araili nedjatowa le kalima la mwiso. Wandru shihwi na madjana, naye waridungo pvanu. Handani handani, ngarimparao ne subira, wa maswabiruna. Mana wadjo kwetsi nyangu sha, nde subira, nde subira, mana, yamba ukaya, ya subiri wo ngilindo heri. Yapvo ngenda zila nyasuya, ikao suhandza ritowe. Nyasuya hindri madama, ndrungu hisi ya ukana, hotwa roho zinyakati zinu, harumwa entsi yahatru, rende hama madji. Ngainwao, siku wa juzi pvwadjiri sipaka détail, ndo détail ye juzi, juzi hata djana. Omna mwana ya, lwaziyo, ralwa hitswa. Zinu piya entsi idanganye sharafa wandru wakanisho, holiho shababi mwana Mkomori, udjuwa suya dje. Na tsena, wadzadze, wakaundwa ni para, ngo windji ni bangweni, bangweni pvala, ongo waridunga mana hene mndru habwe telefoni yahe, mana undru wakandza warongowesha, wakabaya yapvo, zizilwa, yapvo nge hene mndru nguridungo pvanu. Wasuya hindri tsena udjandza wasuya wadzadze hanyu, no wanasho hanyu, kwa ngo una utungu ngo yapvo, djo mkini shihani waredjei, kani waredjei mana, ngo una utungu swafi wa temporiser, shile kasiredjei yapvo, wadjikalme mana, mbwa kaya, zinu piya Mngu ndo ufanya. Marahaba mendji, ya mwando ndo kaya, ngamniko wadzadze hatru, nanu wanashe hatru, wasiya nimwanikao, pvanu eyaza mwana, ya dangusa mwana nde yambahari. Wasiseze température. Ba pvanu température ya mndru mshe na ya mndru mme yotsi sawa. Adjuwa uka mdzadze mza mwana, ye utabiha ndrondrondro. Ngwatabiha uhakura hanasi. Sha narikubaliye wakera ze dhwamana zinu zike zahatru. Zike zahatru. Mnyezi Mungu yadjaliye, haina namna ndrongoo ze ndrongoo zinu zafanyishiha, wasubiriye. Wasubiriye, warilindiye. Warilindiye usoni mwe daula, warilindiye usoni mwe madhwamana yahatru hunu mdjini, e namna wadjoka uripara warambiye. Ba eka yari ipveze haraka rishepveza, tsuka pvanu pvo ridzihao, tsuka pvo karitsina usiu. Anga hata, ngaritsina usiu, kapvatsi shababi ulo mazamoni hunu, urongowo. Ani, hata mimi ndrongowo, kamtsushiya hata shababi, urongowo. Sontsi piya ngaritsimbao, sha pvo ngasizi, kapvatsi mndru urongowo. Yapvo yo nde muswanifu nakahandza nindjiyo kaya, namsubiriye. Ba pvanu o shababi wa djana, tsi ndo shababi wa leo. Haina namna zontsi piya ze ndrongoo zadjiri, ngasi harumwa masikitifu. Page ya pvili. Tsikahandza nosheleze haswa ta we journaliste, naam, ya ukaya rishiya hadisi, rishiya ndrongoo zadjiri, au ndrongoo zahambwa. Ngam amini uka ezo kazidjarendeha. Am amini kaya ngasi hantsambu kazidjarendeha. Au kaya, eka pvado rendeha ndrongoo, apvo si mashababi ngasi pvanu, ridjo zidjuwa. Eka pvo minya ndrongoo, e magari ya Ntsudjini, ayo ngalalo hantsambu. Hata ze nyumba za Ntsudjini, izo ngizo hantsambu. Karidjadjuwa lawa hantsambu hata rilehepvo mna malevu, nde raminye gari. Karidjadjuwa lawa hantsambu. Mashababi wa hantsambu, walawe hantsambu. Uha Ntsudjini, nde raminye gari. Au ka gari kadjabala sho nde, yende yawane na mndru. Oyi shababi. Na shababi. Mimi emba ndrongoo iyo, ani ngamdjipatso makini. Ngamdjipatso makini ya ukaya, karina ulawa Ntsudjini, hantsambu, rihe Ntsudjini, rauwe magari. Hau radipve na magari. Yayo ngayo hantsambu tsihwambiya ndo bobo mwanama, ye magari ya Ntsudjini, yayo ngalalo hantsambu. Tsi hantsambu ho mdji, ho pareni, hantsambu pvo bangweni, nyumba za Ntsudjini zilo ho bangweni la hantsambu. Ngapvo magari yalo yapvo. Yapvo ni hahali bo mwanama, ngo hisuka, yari tswandiso pvwa karibu ngerendo pvwa hule. Karidjaminya magari. Asikandza uke hawadhwihi, fasiri ukana pvwambilwa, mwambo wambilwa hari, hari. Mwende Ntsudjini hari, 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 ba, hari, hari. Sha si rilo pvanu, raha ze confirmation izo sisi karitsuzidjuwa. Hari wafanya video, wa publier, ya ukaya ririhe ya Ntsudjini, rende riminyi magari, na yapvo karitsuwana na magari. Karitsusikitiha, ani karitsina usikitifu wa magari. Ngasina usikitifu wa gari. Na eka zifanyishiha. Mi shababi. Mi shababi. Yapvo eroho yahe le gari nangalidjo hudja, eroho yahe mwanadamu idje. Yo tsi duti. Yo tsi duti sha raha karidjazifanya. Sha heli namna riliyo pvanu, ngasina usikitifu wahe mwananyasi, yaka ndo zafanyishiha, pvo yaka yahenda. Ani, pvanu kadjolwa ya, hukaya pvaka ngoma Ntsudjini, wala wa hantsambu enda iho. Sha inde hazi. Ani, upande wa hazi mbali, upande wa hangu nawe bo mwanama, mbali. Kanga una problème yangu nawe, ndzo nambiye. Yo ngedjo ranger. Rudi randzane. Yo nde hali. Sha ho mwananyasi ho djusiwa ni shefu wahahe, yende Ntsudjini, yende ya garde ndrongoo, yo lwaya, si mashababi karitsi pvurwa yahayo, yapvo yo nde antika handza nendjeze message yo kaya, wananyasi, yo kaya ari, ndjaona, ari. Pvaminyiwa magari Ntsudjini, ngamhano, ya ukaya karidjadjo roha hantsambu raminye gari. Hau rirohe hantsambu rihe Ntsudjini, raminye nyumba. Tsi ndasi, tsi ndasi mashababi ya hantsambu. Mashababi wa hantsambu, woliliwa mwananyao, ngaritwaliyao. Yende hali inu, Lukmani, raisi wahe daula, yende hali inu, hauka nde namna wahamba, pvanu mndru ngutsingodjwa, hende volovolo hapvo mndru she hitswa. Hende he hantswa pvala hadja. Holiho ngasi harimwa ntsi ilo na sharia, ilo na mahakama. Bengi wa Komori wendji, wo ngwambao ukaya karitsi harimwa ntsi ilo na sharia, karitsina sharia, karitsina mahakama. No, ngayo ntsudjuwa lali majumba bahi, yapvo nge baanda huwaswiya wadzadze waho, no wanashe waho no mdji wadjikalme holiho ze ndrongoo kasi nyangu, he, nde nyaswiya, holiho ngariziyao, hau risala hindri udjwandza unike ye sirikali, holiho, mana yambwa kaya mdru kadjo djihukumila raha, mana ho handza mdjihukumiliye yo ngamswiri kaya ngamdjo roha, ili madhwamana wa daula, ka ngwarumilwao, ngwarumwao ni Imamu Azali Assoumani, warenge ze dhwamana zahao, ye mdru woyi, yahundre ze haki ikao nde tsidjo zifanya, ngowaniko risala hindri, pvwatsidjo djiri ndziro raha na zinu. Na marahaba mendji. Ha mwiso ili ulawa Komori. Ha mwiso yahe makalima niyambao pvanu. Haswa ta ngamniyapvwesheyo e sirikali yahatru, mhuu wahe daula, na ne le jeshi lahatru, haswa ta Lukumani, ukao nde mwinyi ye sécurité yinu, ukaya warenge ze dhwamana zahao. Warenge ze dhwamana zahao, ba randzi pvala hata leo, sitsina umani no mdji wa Ntsudjini. Si karina umani no mdji watru wa Ntsudjini. Apvenge ye daula, haswatan, e daula, ngamrudi ndedjeyi ye daula, watsidje wareshe ya mbaba yahatru no mdji wa yezi wahatru. Na wahukumu. Ekaya ifoti yinu, ikaya yahe mwananyasi, ye daula na hukumu. E daula na hukumu. Ekaya mndru ngutsingo djidjipviliya, yarwaye hindru, swila, yadje yadhuru mwananya bure, ha ndrongoo pvokao kapvatsi hata mba ndrongoo, ye daula na mrenge ze dhwamana zahanyu, basi si mdji wa Hantsambu, haswatan mashababi, ngaridjo renga ze dhwamana zahatru, no tsi za mbwana. Samahani pvanu pvo kulolime mana mi kadodunga commentaire, sha mdjo renga commentaire ndzia zaidi ya commentaire madjana zilo pvanu. Naam. Ngapvo woneso pvanu kana ili utowe marongo uzihane, ka kweli hau ndrabo. Naam. Zinu zahe magari, nguzisaidizo, tsi bahi tsena tsi magari bahi, kare muwa ire, mbaba irewe. Yo commentaire yadja pvanu. Naam, naam. Ndjambilwa iyo, sha iyo commentaire nasoma pvanu. Ili, naam, weleze wa Komori zaidi sababu wazihuyu waridunga pvanu. Yapvo nge utowe marongo yanu. Mi tsuhambiya ndro, pvala tsuhambiya ndro. Ya ukaya commentaire idjao pvanu, ntsihwambiyo kaya sisi rilo pvanu, karitsuzidjuwa. Na wo iyambwa hafu, wo iyambwa hafu, mimi ndjadjo ha Ntsudjini, ndina tsaherewe. Ndjadjo ukao yi mndru pvokao, haremwa ni gari pvo pare ndraru. Halafu hakererwa kaya pvo. Mimi ngamhambiyo bo mwanama. Ndjadjo amba ngamho Ntsudjini, ndena tsaherewe. Haukaya ndjoliliwe rewe. Ndjoliliwe rewe. Tsuliliwa shababi. Yapvo eke ze commentaire zinga zidjao ya ukaya riha Ntsudjini. Rende riuwa mndru. Uwo haremwa ni gari, pvo pare ndraru. Havundzihe mindru yo mili ne shiuno. Haka harumwa gari, haka ndo hendesiwa. Ye mndru yambwa hafu uwo. Wo tsi mndru mhule, mi Mtsudjini, we, ani, mi Mtsudjini hauka mi mwa Ntsambu ze ndrongoo zilo ha Ntsambu pia, wa Ntsudjini ngwazidjuwa we zilo ha Ntsambu pia, ngarizidjuwa we. Yapvo ndizo nakandza ani, nutowe marongo kaya, nutowe marongo kaya, narisubirishe ya ukaya, he commentaire yinu, he commentaire yinu. Karidja ha Ntsudjini riuwe mndru. Karidja ha Ntsudjini riuwe mndru. Karidja djo ha Ntsudjini riuwe rewe. Hauka karidja diyana na zirewe. Karidja diyana na zirewe, yo nde namna mimi nihwambiyao, yo kaya karidja diyana na zirewe, yeke mndru haka mwade hafu. Allahu aalam wa rasul. Allahu aalam, she pvanu riliyo pvanu, raha ndje shiya ze commentaire zo kaya, pvaheya mashababi Ntsudjini, hata pvende pvafanywa ndrongoo za. Salamu alaikum. Apvo nge marahaba mendji, madama rimwambiyani ukana unu mswiba ikao ndo waridjiriya haswa wontsi, mana unu mswiba wadjiriye Komori, haswa tande ntsi ye Tsandraya, haswa, haswa omdji wa Hantsambu, hudja sisi mazababi holiho shababi mdzima hapvuza handani, rikandza riziye sha holiho zindrongoo ikao usoni yangu nge bidi wo rizishahidi zendro, Handani ndo utsopveshela marahaba omdji wa Hantsambu, sode mazababi. Baanda ridja hunu, heli warirenga, warikubalia, waronesa ukweli, mana mdji tsi mdji, makati ngamdjo kasi djo henda ridungwa mbiyo, risampanyiwa, yapvo nge, zinu version eka ngo bidi riparse ze version zo mbili. Yapvo mimi ngamdjo sana hazi équilibre, rihe Ntsudjini tsena, rende rarenge version. Mana, est-ce que Hantsambu ngwambo kweli, ngwambo ndrabo, Ntsudjini, Allah yalamu. Muhimu ngaridjo sana, riparise ze version zo mbili. Yapvo ngaromba udjani la waiza. Heli kao, neze shukuru, arishukuru yao, omdji mtukufu wa Hantsambu, no shababi heli warirenga, warikubalia, riloda sinao, holiho msiba unu, mana idjo mkinisha wa kaneraji, yapvo ngarombo Mngu, eka rende hata, yoke tsi swiri shelea, eka rende hata riha Ntsudjini, ngariparisao ye version ya ho Ntsudjini pvao, mana, kama lande, il faut riparise ye version ya ho Ntsudjini, kama apvo sisi karitsina hata mkataba na, ndjana hata mkataba na Hantsambu, inu hazi, bidi riéquilibre. Riparise version ya Hantsambu, riparise version ya Ntsudjini. Nde mana mbokana, ngwapvendze mnadjalie, eka rende hata riparisa bahati riha Ntsudjini, warenge hama nde heli inu warikubalie, warinike version. Yapvo nge, rikandza rizie sha, ngasina shababi mdzima, tswe mingoni mazababi wa Tsimbi, kao hahantsi ye hazi, yapvo ngamuamini ukana, bese ngapvo za saya, za nyumeni pvandwa mwana, yandza zitekeleze na utsaswa maholo tsi kamle. Mwanama, assalamu alaikum. Alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ngarandi sunda sina ndopvi. Kadhafi Yusuf. Kadhafi Yusuf, makalima ndaya pvi udjwandza uyendjeze djumwa za djiri. Bon, hama nde heli, e video inu heli yendao, hama nde mkalimani wa mwando, wo heleza, ezo heleza pvanu. Ehe mwananyasi we ya djurulo, masu ya djana ya kolo roho, ni mwana Mtsudjini, kadjamba mpamba ndrabo. Apvo kentsi muhimu ni ndjio iyo. Sha mwa intervention yahangu, mwa intervenir ukana, amwa intervenir ha kalima salim lokana, Ntsudjini, wallahi, wadja reconnaître ukana warendehe trendo idziro. Parce que kwadjadjo djuha wafilme magari yamenyewa, wafilme na mndru wambwa hafu wo nge handicap. Wanelewa? Ani, apvo tsena ngwarudi wariheze za ntasio. Wanelewa? Bon, sha mimi harimwa intervention yangu ke mana, mndru yafanya she trendwa shini. Woyi nde yarengo mdji wa Ntsudjini ujera harimwa ndrongo za mabaya. Ze preuve ngizo. Ntsudjini wamana na zibandani hasibabu nde motro woyi. Wamana na Zahadju hasibabu nde motro woyi. Wamana na Milembeni hasibabu nde motro woyi. Leo wadja ngarimano nao hasibabu nde motro woyi. Ça veut dire, e motro hanikwa large no mdji wa Ntsudjini. Parce que anta Ntsudjini ho ngufanyo zitrendwa zilo zidziro. Ngusubutu harenge gongo hareme mwananya. Hareme mndru. No mdji wa Ntsudjini ngwazonao, madhwamana Ntsudjini ngwazonao, kwa shushu ndo mdjere, ngwadja mshidu mdjere. Ndini, de conséquence ya mwiso daima. Apvo apvo ngwandzo ke apvo sisi. Riuliliwa mwananyasi, shababi, yakaudjimili, yakaufanya hazi, ze nvu zahe. Ko ngadja tumizi, ntswamini uka hatumizi maha 20. Maha 21. Sinu wadonde hana makalima ukana riha Ntsudjini nde rimenye magari. Mimi wa ukole hadisi. Tsidjoka wala wapvani he Ntsudjini nde nambenga na menye gari. Tsidjo pvamdusha hitswa eka tsi dhumani ukani he Ntsudjini na uwo mndru. Na réagisse. Apvo wowo, ngwadja reconnaître parce que mana nabo kansubutu nizambe hadjiku ka Ntsudjini kwatsu reconnaître uka pvadjiri itrende shilo dziro. Parce que wadjo daza. Warishiliye, namna rirongowao, namna ridjo kandza ridjibu. Sha kwadjadjo dja wadu hamba ukana pvanu, pvamenyewa magari, pvanu ngapvo irewo isha hafa. Ha? Ye motro waye ze dégâts azifanya. Mkalimani azamba pvanu haparwa mo mndru Moroni hamtashonodi. C'est bon. Au wa motro Mwitsandra hamtashonodi. C'est bon. Lo nde kadwa raru. Apvo mdji, wodwa andzo sutina boka apvo mdji dwa mpréparé yo. Parce que hafanya hondani, wadja shindo mdjere, haroha pvondze, wadja shindo mdjere, lo nde kadwa raru. Apvo, ukule ihadisi, e capitale yahatru ngwa de, ani, ukule, ani, hama, ye ku ngwadje préparé. Eheli wa réagisse. Wewe, monsieur le journaliste, ngu amini ukana mashababi djana. Mimi tsiwatsi pva mwandzo nende hazini. Ntsoshe zili ilo nkodo nkodo mbada mbada. Eza djiri ndi. Rahimu holwa hafa. Holwa nda Ntsudjini. Apvo si wasarika para muhazini uka karitsuhenda. Iza ntasio pia ngapvo wa déplacer. Iza ntasio pia, ye mkweli mndru adjo lawa pvanu. Yahe Ntsudjini. Mndru ado tsaha matériel ye yamenya. Au mndru adjo tsaha roho wandru wafanye égalité. Ani apvo, kwatsi, ani. Ngapvo kanga sina mwananyasi pvanu parwa. Unelewa? Ngangaliya. Ntsudjini na Hantsambu, si hamba ndo mndru wa dju no mndru wa mbwani. Ngeze nyumba za rangu pare ndaru hata Trusiki, zo za Hantsambu na Ntsudjini. Ngapvo ngaruwaonao. Waelewa? Yapvo hadisi. Ha? Non. Ani ça veut dire mndru katsushindo elewe, ndinu kana. Yapvo wowo, zo wadhumaniya ndo kana. Yapvo, ngwelewa ukana pvala zila wafanya ndo. Ani zindrongo zipviri ndo, parce que yedjabidi warongowe raha. Kabidi warishiliye namna ridjo kandza rongowe. Ili ridjo kandza rinedjize. Sha pvo apvaha ngwariduwa welewe ukana, waenese ukana, pvamenywa magari. E gari sawa na roho ya mwanadamu. Na pvo si zindrongo zo karidja zifanya. Wadjimenyele magari yahawo na hindrini yo ya mfira hawo. Sha karidja meme utuma Ntsambu kadjalawa pvanu yahe Ntsudjini. Yende yadosa. Yene hali hatso ha Ntsudjini, mdji wa Ntsudjini kadja parisa. Tsi shababi mwanamme, tsi shababi mwanamshe. Sha haparisa magari. Ye mndru oyi, omdji wa Ntsudjini ndo wamwinstalle. Omdji wa Ntsudjini ndo winstalle ye moto oyi. Parce que ze dégâts zifanywa Ntsudjini uho kasina beya. Ye midji majirani pia hawaprovoka mabaya, hasibabu nde moto oyi no ye midji iyo. Wanelewa? Apvo ndo wamwinstalle. Hata idjo kiruka, e baba napvo kasuvura uradiya ndo baya ndo zahanywa. Ça veut dire ye moto oyi, bisikadwa mwando. Ze dégâts zahe moto oyi, mndru kawa hadji, ngufanywa dégâts zilo ndziro. Hama mdji wa Ntsudjini mena zibandani hasibabu ndayi. Zahadju, Milembeni, Itsandra mdjini. Haha, ani, e moto oyi, esa nge capable ya manise midji inu. No mdji wambuliya, parce que kwadja réagir, mndru wadafanya bala matu, na mumrenge, mbweshe daula, mbuke moto wengi wandzo warisashe mabaya, wanelewa? Izo pia wambuliya, ye moto woyi, wambwa elibaki, na pvanu tsi ndo ibayi, pvanu pvo ndo dja génération, wa midji ya Ntsudjini udjo daza. Pvanu kapvatsi ndrongo zidjiro Ntsudjini, na ndrongo zidjo hantsa wandru watso parisana ze hindrini. Ye moto woyi wo mdji wa Ntsudjini ndo wamwinstalle, parce que ndo tsikadwa mwando idjo amba uka ye moto wa ri yedjau, yedjau. Sha linu hindrini yesa ye hantsi ukana, ngwandzo harenge o mdji ngujere. Voilà. Iko senka sida yi. Haya, entre parenthèses yapvo, ndibaye mahadisi, bali wa yintsu. Mimi, ye risala yahangu, mimi nakandza nipvehe pvanu. Mana pvanu haufinalize mahadisi yambishiha pvanu. Ritsiuliliwa ritware ma couvre-feu. Ritsiuliliwa ritware ma couvre-feu. Ah, shawa zamba. Ok, apvo nge marahaba mendji, ngaridjo na uziya pvanu, na umwambiyani ukana nde zadjiri. Masihu ya djana, ikao djana, funga, djana fumne. Djana fumne, masihu ya djana, harumwa mdji wa Ntsudjini, tsapvo zaka iho, shababi mdzima, takriban ma 21, kwa udjulwa le dzina la Rahim, kao ye sécurité, kao ngu milikiwa ne zihazi, ne hifadhwi, yatrendelwa ni Lukman, yapvo nge, ye zadjiri, tsipaka ndo ze détails. Mngu ngudjo mrehemu, yamlaze pvwadjema, yamhofili madhambi yahe, ripare swibra, aho mdji wa Hantsambu, mana yo tsi inyangu, shababi kole hama nde, ili utso mlakaya hadjuruhilwa djao. Yapvo nge ngaridjo ziya pvanu, rimwambiyeni ukana, ye CDN, Comores Dunia News, ngasi pvanu hasiba muda nyi, ili rido mdjulizani, heni zidjiriyo harumwa yentsi, ze ndjema, hata ye zembi yapvo, hata mpaka nda yapvo. Ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana za saya, yeka ye mauti iririhiza. Ze djamaa pia, salam. Shukran.